Kaceritayang di umah metén Pan Cangklungé, ada tabuan ané maumah. Umahnyané gedé. Maimuh I Tabuan setata nyumbungang déwékné. Ané jani, I Tabuan pesu uling jumahné. Neked di wangan umahné, ia kacunduk ngajak I Méong. Ih, cai Tabuan, cai lakar kija? Mah, jak sepan-sepan ja cai tepuk cang. Kéto I Méong matakon. Ningeh patakon I Méong buka kéto, buih, pesu degagnyané I Tabuan. "Eh, Méong, cai jak ngentok-ngentok ngen pajalan cang, cang kal énggal-énggal né, cang kal ngalih lakar anggon mreteka umah icangé. To tingalin umah icangé, gedé agung. Ha, tusing ada nyamén pada unduk kaluihan umah icangé. Ah, magedi ci, magedi ci, magedi ci." Suud ngomong kéto, I Tabuan makeber ngindang. Di rurungé, ia kacunduk ngajak I Kelinci. Nepukin I Tabuan ané dengang, I Kelinci lantas nakonin. "Mih, jeg sengap, rengas plaib cainé. Gegésonan pesan cai makeber ngindang, cai kal kija, sing dadi ada kan, aro." "Eh, cai Kelinci, apang cai nawang nah, icang lakar ngalih lakar ané ngredep, anggon icang ngiasin umah icangé. Cai bisa ngaé umah melah cara icangé? Yén sing bisa, ngorang beneh-beneh. Yén icang ba ngelah galah kal tulungin iba ngaé umah melah. Cang ngurukin iba ngaé umah ngredep, to, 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 cara istana umah icang. Joh indik, icang énggal-énggal né." Suud ngomong kéto, I Tabuan lantas magedi tur nambung pakeber iané. Kaceritayang ané jani, I Kelinci ngalih I Méong, tur nyambatang parilaksanan I Tabuané ané sumbung. "Eh, Méong, kal kéto sumbungné I Tabuan no. Omongané degag, maimuh campah tekéning timpal. Mih, di kénkéné ia setata ngrusak gelah iragané. Buin jep kal saduang tekén I Bapa Cangklong, jak bang tawangé asané." Kéto pasadun I Kelinci tekéning I Méong. Guminé ngancan sanja, Pan Cangklong teka uling tegalané nyelet arit maimbuh matengtengan gapgapan, banga I Kelinci lan I Méong. I Kelinci lan I Méong malaib nyagjagin Pan Cangklong. Mih, kendel pesan kenehné Pan Cangklong nepukin parisolah ubuh-ubuhané buka kéto. Disubané Pan Cangklong suud manjus, ia lantas negak di ambén baléné, sambilanga nyiup kopi. I Kelinci lan I Méong lantas ngemakin. "Bapa, Bapa, ada né sarat takonang tiang tekéning Bapa. Bapa nyak ningehang." "Nah, apa kal satuang? Omongang gén ajak Bapa." "Kéné, Pa. Di metén umah Bapané ada tabuan sedengé umah. Ia setata sombong nyumbungang déwékné. Maimbuh ia setata ngrusak gelah icangé lan pagelah I Méongé." Kéto pasadun I Kelinci. Ningeh pasadun I Kelinci lan I Méong buka kéto, prajani érang Pan Cangklong maimbuh ngalih kayu anggona ngugug umahné I Tabuan. Dugas ento, I Tabuan tondén teka uli pesu. Disubané Pan Cangklong ngidupang sundih, ditu mara I Tabuan teka. Laut ia macelep nuju umahnyané. Makesiab ia I Tabuan nepukin umahné benyah dekdek lidek. Érang kenehipuné tur sahasa nyaner-nyaner sakancan ané tepukina. "Béh, wanén cai di jumah icangé. Méh, Kéto Pan Cangklong ngrengeng maimbuh nyemak sampat lidi tur nglanteg I Tabuan. I Tabuan ané kena damplak ngemasin mati. I Méong lan I Kelinci ningalin uli ngejoh. Sawiréh ia tusing bani paek, jejeh ngincer Tabuan. Nah, rasayang suba jani, cai ngemasin mati ulian solah degag tur marasa paling ririh. Kéto I Kelinci lan I Méong masesambatan. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.